Cześć, witam na kanale TechPC. Dzisiaj prezentacja klawiaturki od firmy XPG Summoner na przełącznikach Cherry MX RGB. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Obudowa klawiatury ze szczotkowanego aluminium. Jak wspomniałem wcześniej, przełączniki na Cherry MX RGB w wersji Blue, czyli przełączniki typowo gamingowe. Klawiaturka posiada rolkę do sterowania dźwiękiem, przycisk do wyciszenia, tryb gaming, numlock i caps lock podświetlane na biało. Możemy sterować bezpośrednio z klawiatury 7 trybami RGB. Pokażę Wam teraz szybciutko, jak te efekty wyglądają. Mam teraz podświetlenie WSAD. I możemy klawiaturę sobie całkowicie wyłączyć podświetlenie. Zostaniemy przy standardowym RGB, czyli dyskoteka. Klawiszem FN i F6 włączamy sobie ten Game Mode'a. Klawiatura posiada pełny anti-ghosting. Z tyłu, nie wiem czy będziecie dobrze teraz widzieli, czekajcie, wrzucimy sobie teraz dodatkowe światło. Z tyłu klawiatura posiada, złap się ostrość. Z tyłu mamy nie tyle hub, co wejście na dodatkowe urządzenia pod USB. Jeśli chodzi o tył klawiatury, oczywiście klawiatura ma dwie nóżki. Jak ktoś lubi mieć na podwyższeniu, ja bardzo lubię, także super sprawa. 4 gumowe ślizgi. I niestety, ale mamy bardzo gruby, czekajcie, może Wam tak pokażę, jest bardzo gruby kabel. W oplocie jest tak cholernie sztywny, jest tak niewygodny w układaniu. Popatrzcie się, oczywiście to jest spowodowane tym, że idzie jeden kabel od klawiatury, drugi kabel od dodatkowego USB z tyłu, tak? Do klawiatury mamy dołączaną na magnes podpórkę pod nadgarstki. Obudowa plastikowa, ekoskóra, dość miękka. Jestem ciekawy wytrzymałości tej ekoskóry, ale wydaje mi się, że powinna troszkę wytrzymać, tak? Widzicie, na magnesik bardzo ładnie trzyma. Z tyłu mamy 7 gumowych ślizgów, także bardzo dobrze nam się trzyma blatu. Do klawiatury otrzymujemy 9 przycisków, dodatkowych 9 przycisków WSAD, strzałki i guzik do Game Mode'a. Oczywiście mamy dosyć szeroką instrukcję obsługi, której radzę na początku nie wyrzucać. Jesteśmy teraz w oprogramowaniu od firmy XPG. Do wyboru mamy możliwość zmiany podświetlenia klawiatury. Oczywiście jest pełna gama RGB. Przycisk K do przypisywania danego klawisza. Funkcja Gaming Mode, czyli możemy zablokować przycisk Windowsa, Alt Tab, Alt F4 i oczywiście osobną zakładkę do tworzenia własnych makr.
Ok, słuchajcie, kilka słów podsumowania. Za klawiaturę za około 500 zł, bo nie mówiłem wcześniej o cenie, mi się udało kupić 399 zł. Przedział cenowy jest między 350 a 500 zł, w zależności w jakim momencie nam się uda tą klawiaturę wyhaczyć na sklepach. Mamy anti-ghosting, mamy podświetlenie RGB, które jest w tych czasach bardzo ważne. Mamy makro, mamy rolkę do dźwięku, mamy wyciszenie, mamy tryb Game Mode. Także moim zdaniem klawiatura bardzo fajna. Jedna z lepszych, jakie trzymałem w rękach i testowałem w grach. Minusem, bardzo dużym minusem jest to, że kabel USB niestety jest cholernie gruby i cholernie ciężko się go układa. Jest sztywny. No popatrzcie sobie sami, jak to brzydko wygląda, kiedy przepuścimy gdzieś sobie tam kable i musimy się z tym kablem po prostu mordować, tak? I troszkę mniejszym minusem jeszcze jest to, że z tyłu posiada USB, z tyłu jest tylko 2.0. Moim zdaniem za klawiaturę, no powiedzmy sobie za 500 zł, tak mniej więcej stoi ta klawiatura cały czas. Powinno być to USB już 3.0 zamontowane, a nie 2.0. Mam nadzieję, że XPG w następnych modelach już się poprawi i będziemy mieć już pełny 3.0 bądź 3.1. Także co, moi drodzy, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się podobał i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć, TechPC.